Jika ketahuilah olehmu bahwa akulah ini malaikat yang diserahkan akan tugas mengurus akan segala ajal engkau. Assalamualaikum, wahai pulan, aku malaikat saq teutus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari jauq, saq jari bertanggung jawab oleq ajal, oleq umur, keno base. Maka itulah yang kucari dari bumi ini, dari masyrik kepada maghrib, tapi tiada pun jua kutemukan bagimu waktu. Boyaq ke keno umur senu sepalaq.